Hadien u dep file nomination ne sñiawkmen u pynsñiaw cha phi ki lok ki jor. Sñiaw em ka jingkyrmen na kani ka team toh kam last election. Ha last election, kam ym pu em experience, hap cha thlu, hap cha riat cha synrang. Tæ ha kani ka kynti kam ong i thoh exam da experience fail ni u dep ha kani ka kynti wa yoh luti wa waroh iwa bakla u crack ki kani ka kynti. Tæ ju i por yoh ka jingmaya yong paidbah, khamtam ya ki duk ki duk ki khynroo kynthai wa chynrang. Mih ki chakhmat u yoh ki paidbah ka mynsiem maya neibynta ka imlang sahlang ka ri wa jaitbru yong i. Neiti daw nga ha kani ka kynti ym em artatien wa paidbah e u ka jingkyrchan, e leh i jingjop ha ka 2 tarik.